Ӏабдуллахь ибн Салул олуш раъсул-мунафикъин хилла-кх Мадинатехь. Яъни, верриг мунафикъ корта, ослу и хилла ю-кх оцу Мадинатехь, Ӏабдуллахь ибн Салул. ТӀаккха инзаре ерриг мунафикъ йолийна баӀ, бӀаьжжа эр ду-кх вай, беккъа цӀена хьабаьлла меттиг ю иза, уггар гӀо мел долу хӀума деш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, массо а меттехь дуьхьал мел дерг, кӀел дахьаш мел дерг, и шадерг мунафикъ ослу йолийна стаг ву Ӏабдуллахь ибн Салул. Делахь цуьнан кӀант, цуьнан кӀентан цӀе хилла Ӏабдуллахь ибн Ӏабдуллахь ву иза. Оцу Ӏабдуллахь ибн Салул, оцу мунафикъ кӀанта, Элчан, Ӏалайхиссалам, уггар уллера къонахий болчу сахьабех цхьа сахьаби хилла, уггар дикачарах. Дика къонах хилла. ТӀаккха тешаме волуш Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а гӀазотехь, сариятехь Элчан уллехь лаьттинчу сахьабех ву иза Ӏабдуллахь, оцу мунафикъ кӀант. Да иштта хиларх, кӀант кхечу кепара хила йиш йолуш ву. КӀант иштта хилча, да кхечу кепара хила йиш йолуш ву. Яъни, цигахь Ӏабдуллахь ибн Салул, мунафикъ верг, Элчан, Ӏалайхиссалам, дукха новкъонаш йина, Масжид Дирар динарг ву иза, зуламе маьждиг динарг, яъни, цу чохь шен пропагандаш яржо, нифакъ даржо, Дала дохадаьлла, омра дина, дохадина цига кхаьллаш кхуьйсуш меттиг йина цара цунах. Яъни, уьш хӀинца дуьйцур дац, дуккха а ду уьш, яъни, хӀора шен-шен декъехь хьаваличи, дуккха а бусулба динан зе дина, иштта, вон мунафикъ ву иза, Ӏабдуллахь ибн Салул. Делахь цуьнан кӀанта Ӏабдуллахь, иза Элчанца иман а диллина, дика хир болчу сахьабех ву элира-кх вай, радияллаху Ӏанху. Муьлххачу кӀантана шен да сонта хилчи, Ӏовдал хилчи, шен дай кӀант бохуш долу зӀе дӀа ма ца хели царна юкъахь, уьйр ма ю церан. Оцу кӀантана лаьара муьлххачу агӀо шега да нисвала, ца нисвелира-кх иза. АллахӀа ша ца нисвина, нисвала вац иза, яъни нисвала лууш вацара, Дала оцу тӀехь чӀагӀвина вара иза. Мунафикъ волуш веллера иза. И велчи, цуьнан кӀант Ӏабдуллахь веара, хӀинца сахьаби волуш волу. Шен да Ӏабдуллахь ибн Салул велчи, цуьнан кӀант а ву Ӏабдуллахь, вай ма-аллара. И веара Элча волчу, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, шен да велла, цунна хьайн обано тӀаьхьарча ваьлла». Яъни, Элчан оба хилча, Элчан хӀуманца табаррук ян мегаш ма дара, Элчан хӀуманца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Факъат Элчан хӀуманца мегаш ду табаррук, и воцчун кхин цхьанна хӀуманца табаррук еш яц исламе, цхьа а бух бац цунна. Факъат Элчан, Ӏалайхиссалам, цуьнца табаррук мегаш ду, асхьабаша дина и табаррук. Цуьнан масца дина, цуьнан туйца дина, цуьнан цо ламаз деш хи ца дина. ТӀаккха ай шай, яъни, Элчан хилла йолу хӀуманца табаррук, цуьнан йисина йолу кедар хи мелча, яъни, цамгарх дарба а лехна цара дуккха, яъни, Элчан хӀуманашца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха оцу Ӏабдуллахь ибн Ӏабдуллахь Салул, шен да мунафикъ велчи, оцу кӀантана сахьаби волуш волу, цунна лиънера Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бедар шен дегӀан марчонна хьарчо. «ЛаӀаллаху юрхьам». Хьанха, къинхетам бан ца мега те аьлла шен дех. КӀант ша волу дела, шен дех дог леза веанера Элчане, Ӏалайхиссалам, бӀаьргара хиш долуш, охьайохуш: «Я Мухьаммад, шен да хьуна ма вевза вара иза, делахь велла-кх иза. Тахана цунна дан цхьа а гӀо дац шен. Ша бохург ца деш дӀавоху-кх, ахьа бохург ца деш, Дала бохург ца деш, ша бохург ца деш. Хьайн къинхетам хиларе сатийсара ша, хьайн оба лохьа цунна дан юха». Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а яьккхина шен бурда, яъни шен оба елира цунна. ХӀара тӀехьарчийна цунна марчо метта. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалал итлакъ къинхетаме, дог цӀена, дика стаг аьлла долуш долу, оцу юкъа догӀуш, мовлуӀ хӀукма, ша мел долуш долу шен сифат лазим долуш вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетаме вара иза. Шен доттагӀчух, яъни, хӀара Ӏабдуллахь, хӀара оцу мунафикъ велларг валахь, цунна дийна висина волу кӀант сахьаби ма ву-кх иза. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа лиънера цунна докъа ламаз дан, Дала цунна гечдийр дацара те, хьатта и мунафикъ волушехь, субхьаналлахӀ. Элчанна, Ӏалайхиссалам, дикалла ю иза. Оццул шена зе дина волушехь, оццул вон хилла волушехь, оццул боьха мунафикъ волушехь, Элчано, Ӏалайхиссалам, хьатта и веллачу хенахь къинхетам бан лиънера цунах. Ваха а вахана, цунна докъа хьалха, докъа ламаз дан дӀахӀоьттинера Элча, Ӏалайхиссалам. Охьадиллина докъа ду, докъа ламазна дӀахӀиттина бу, хьалхаваьлла Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу меттехь Ӏумар тӀевеара, радияллаху Ӏанху, Сахьихьул Бухари чохь ду и хьадис, Сахьихьул Муслим чохь ду и хьадис. Оцу дакъанний Элчанний юккъе дӀахӀоьттира Ӏумар. Яъни, охьадиллина дакъа ду, Элча, Ӏалайхиссалам, лаьтташ ву. «Я Мухьаммад, ла тусалли, ламаз ма де. Элчано, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлла шена юкъара Ӏумар аьлла. Юха Ӏумар, Ӏумар, о Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ӏумар болуш шога ма вара. Элча, Ӏалайхиссалам, кӀеда-мерза вара, Ӏумар буьрса вара. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлларг ма ву иза, и дийна мел ву фитна хиларна ца кхоьру ша. Яъни хӀокху исламан оьшуш йолу шогалла яра иза. Юха Ӏумар юкъара дӀа ца валара: «Я Мухьаммад, ахь муха до ламаз кхунна? ХӀара мунафикъ ма вара, захир мунафикъ ма вара. Кхо хьуна дага ца догӀу дӀогу гӀазватехь, гӀазват Хьунайнехь, гӀазват дӀогахь, берриг нах тӀаьхьа шеца мунафикъаш эцар вайна гӀо а ца деш, ведда хан дага ца йогӀу? ХӀокхо вайна жуьгташца барт бина вай дайа гӀоьртина хан дага ца йогӀу? ХӀокхахь эццахь цо хьан зудчун доцург тӀекхоьллина дага ца догӀу? ХӀокхахь бусулбачу нехан зудашца цо доцург дуьйцуш, нахана тӀе цӀераш кхуллуш, боьха мел дерг даржош, хӀокху Мединат чохь кхул боьхий йолуш хӀума яцара мунафикъех. ХӀара церан кафир, мунафикъаш раъс ма ву, я Мухьаммад, ахь муха до ламаз?» аьлча. Шега Дала омра дина дац ламаз ма де аьлла, я Ӏумар. АллахӀ Дала аят доссийна шега, хӀай Ӏумар, хьайна лаахь гечдар деха, хьайна лаахь гечдар ма деха. 70-за ахь гечдар дехча, ас гечдийр дац царна аьлла Дала шега. Ша 71-за деха волу. Яъни цигахь билгалйина Ӏадад 70 раз ахь дехча гечдийр дац аьлла, хьанна хаьа 71 аьлча дийр дацара те аьлла, дӀахӀоьттина ву ша. Эццахь Ӏумарс кач тӀера хьалаьцнера Элча, Ӏалайхиссалам. Дийр дац ахь ламаз. Элчано, Ӏалайхиссалам, дӀавала шена дуьхьал вара. Эццахь Ӏумар дехьавелира тӀаккха. Ша аьлла Ӏумара оцу хьадисехь дуьйцу цо. Ша цецваьллера шен майра валарх пайхамарна дуьхьал, яъни, цуьнан кач хьалаца ша вахьарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀахеца кач, дӀавала шена хьалхара аьлча, волавелла Ӏумар дехьавелира, эццахь АллахӀ Дала къематде даллалц аят доссийра Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا». Я Мухьаммад, цкъаллиг цкъа ламаз ма дойла ахь царах цхьанне а, цхьанне а доккха ламаз мунафикъан тӀехь. «ولا تقم على قبره», цуьнан каш тӀе ма хӀоттийла цкъаллиг цкъа. Хадам беш АллахӀа аят доссийра Элчане. Цкъаллиг цкъа царна доккха ламаз ма де, я церан каш тӀе ма хӀоттийла. Билггал мунафикъ вуй хиъначу хенахь Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна хӀара мунафикъ ву, иза вац аьлла, вай тӀеӀитталуш хӀума дац. Элчанна хоуьйтуш ма хилла Дала мунафикъ мила ву вайтина. ТӀаккха эццахь и доьссина долуш долу аят Ӏумар ма хиллера: «ولا تصل عليهم يا محمد», ахь муха до царна ламаз? Цуьнан мувафакъаташ ду иза. И малх дӀабузале, Дала ламаз дале, аят ма доссийна цигахь: «ولا تصل عليهم أبدا». مات أبدا, яъни даиман велла хилла волу, дӀаваьлла ву иза, хӀаллакьхилла, шен эхарт дакъаза даьккхина, жоьжахате ша вахийтинарг ву иза. Хьо ма хӀотта церан каш тӀе ма хӀотта, я царна ламаз ма де, аят доссийна. И аят оцу Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цуьнан мувафакъаташха лоруш ду. Аьлча, аят доссале хьалха иккхина цигахь, аят доьссина дац, хӀинца а ца мега. Иштта дуккха меттигашкахь Ӏумар ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, аят Дала хьа а доссадале, цо ала а олуш, цул тӀаьхьа Дала аят доссош. Цо аьлла аьлла доссийна дац и аят. И аят досса дезаш шен хьукам долуш аят ду, хьалхе дуьйна Далла гергахь дан а долуш. Делахь оцу Ӏумарегара и хьалха эгара и хӀуманаш, АллахӀа оцу Ӏумарх къастийна хилар, цуьнан, тӀаккха цуьнан караматашха ду иза, радияллаху Ӏанху.